Simboli fallici qua, eh. Te vedi sesso dapartuto, ciò. Foghi, sì. So, busse. Ma non è che bisogna andare a vedere i foghi, che un poco chi vede. E i spagheti cinesi. Spagheti.